قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Okay. Saguna, nia tanu mun sa oras a nia i pangagi, alas 2:30. Apia 30 ka oras bu, ay, 30 ka minutos. Na bastante den i pangagi. Ya tanu nia subject saguna a malulem na kadtalu nu Allahu Ta'ala sia nu matun sa Surah Qaf, ayah 18. قال تعالى: ما يلفظ من قول. Da den ha nin. من قول إلا لديه رقيب عتيد. لديه. Endaw tu? لدي. Na mun ya nan. Uway. إلا لديه رقيب عتيد. حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي هريرة رضي الله عنه: إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى، ما يلفظ لها بلا يرفع الله بها درجات، وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى لا يلقي لها بلا يهوي بها في جهنم. رواه البخاري. Pangun ka mabatia nu bun i nia. Da ku den balisi ka mabatia nu i nan. Ka matagel kaw den sa nahu. Alhamdulillah. Insya Allah. Tagel kaw den sa nahu. Uway. Uway. آفات اللسان. Makagkaid sa dila. Dila nia na pagingatan i dila. Ka di bu pila-pila su dila na nia bun pakabinasa kanu taw. Di bu menem pila-pila i dila na ya bun pakagkapia sa taw. Ha? Satiman a datu, sinugu nin i katulung nin a nia, wazir, ya bedtun a wazir na katulung a datu. Ha, aden datu, aden katulung nin, guna nin pedsugua su entu a katulung nin, taw nin, manguda nin, sa tig nin, pangilaya aku nengka tig nin lu sa padian, sa endaw den i pinakamasarap a kambing. Ya nin mana su sapu nu kambing, lamba sa kambing a inilutu, na pamili ka den tig nin endaw den i pinakamapia san ba sa kambing ka entu ba i pamasak ka sa laki. Amayka ya mapia i u nin na entu ba i kua ka sa laki. Amayka ya mapia i ikug nin na entu ba i kua ka sa laki. Endaw den i pinakamasarap san sa kambing, na entu ba tig nin i pamasak ka sa laki. Lu den su wazir. Lu den su datu, ka namasa sa kambing a nalutu. Ha? Bali ya nin pimasa kanu datu nin na lisan. Dila. Nia ba i pimasa nin. Guna makauma kanu datu, tig nin, datu, nia den su initutumang ka sa laki. Bali, tig u datu, masu madupang-dupang ka. Dong ku bun sa leka nia kapamili endaw i pinakamasarap sa kambing, ngin ka nia nengka kinua sa laki a dila? Na tig nin, aden ba i katawan ku a mapia, datu. Su sa kambing a dila nin a. Bali tig u datu, masu madupang-dupang i manguda ku a nia. Ugaid tig nin na sakali tadtaw na madupang-dupang, suguan ku a edsuman. Tig nin, mbalingan kaw mamasa. Ya ka tig nin pamasa manuman endaw i mawag i sangun sa kambing a. Endaw den tig nin i mawag i sangun sa kambing, entu ba i pamasak ka. Mbalingan menem su katulung, su manguda, lu den menem sa padian, ya nin mun pimasa dila. Ya nin mun pimasa dila. Guna makauli tig nin, datu, nia den su pidtutumang ka sa laki. Na tig u datu, benal ba madupang-dupang ka. Kagina antu tig nin na pinapamasa ku sa leka sa kambing, sa endaw den i pinakamapia a sangun, ya nengka bun kinua dila. Saguna menem tig nin, na pinapamasa ku sa leka ka endaw den i pinakamawag sa kambing, ya nengka bun kinua dila. Benal ba tig nin na madupang-dupang ka. Na maya bilanggu. Ha? Bilangguni nia mama. Ka malupang-lupang. Maya tigin di, datu, kapakay bilangguna ku, ugaid tigin ipa-explain nengka muna sa laki. U nginan ka nia ku kinua dila. Enduken maya panun san? Tigin maya, datu. Ya nengka pidtutuma sa laki na ya ku pamasanan di pinakamapia sa kambing a. Ya ku tigin kinua dila. Kagina tigin, datu, amayka masugat nengka i dila nengka ba anan, na kalunsanan i kadatu na taw ba sa leka. Amayka tigin, datu, ka masugat nengka i dila nengka ba anan, i kadtalu nengka, kambitiala nengka, na kalunsanan i kadatu nengka ba anan. Na makagkapia den ba intu sa leka. Kagina menem antu tigin, datu, pinapamasa aku nengka sa endaw den i mawag sa langun san sa kambing, ya ku bun tigin kinua dila, kagina tigin, datu, once a malimban i dila nengka ba anan, na nan ba i makabinasa sa kadatu nengka ba anan. Na tu pan ba na kena u datu tigin. Pedtalun ku nia malupang-lupang, kena ka ya bu maungangen. Na ilain ta i kabenal nin. Ilain ta i kabenal nin sa kadtalu nu Allahu Ta'ala, endu kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka nia ba i tidtu a bitiala, na aden dalil nin, sia kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala, endu sia kanu kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Paganay, su Allahu Ta'ala i dumeclare. Sia nu matun sa Suratul Qaf. Manu a pangilain, ka da ped nin a sura, aden ped nin a sura, ugaid da ped nin a litra. Ka kaf bu mamba i. Tamu na di makilala i kaf. Kaf, tamu di makilala. Okay. Tanudi nu den ka maya ba i. Aden dua timan a tuluk kinu 10, na nia pedtawag sa namba kaf. Aden mata nin, mana beden a nguyu. Okay. Tig u Allahu Ta'ala, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da den, tig u Allahu Ta'ala, kadtalu bun kanu manga kadtalu nu dila. Kagina tembu pan ka pedtalu a bagukit sa dila. Da den sia kanu manga kadtalu, ebpun tigin a kadtalu na dila ba nia. Illa ladayhi. Ya tabia, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ladayhi, na ipedsulat u malaikat a in-assign ku sa leka, sia Raqib, silan ki Atid. Langun a edtalu na dila nengka ba anan. Magidsan pan i mapia mawag, gila-gila, atawa ka endaw san. Na langun anan, tig u Allahu Ta'ala, naka-take note. Nakasulat. Kagina tigin aden san dua timan a malaikat, na in-assign ku sa uman i isa a taw, babay enggu mama, na pedsulat sa langun a pagukit sa dila nilan. Langun a pagukit sa dila nilan, na aden malaikat a nataratantu den a nan bu ba i pedsulat nin. Na langun a pagukit sa dila nengka. Namba si Raqib, si Atid. Okay. Sia nu makatawan sa hadis a nia. Sinupport u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa tigin, innal abda la yatakallamu aw la yatakallami. Nasrullah? La yatakallama, limadha? La? Lays, walakin la yatakallamu. Okay. Innal abda. Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala. Di bu pila-pila, sabenal-benal, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ulipen u Allahu Ta'ala, la yatakallamu bil kalimati, na pedtalu-talu silan sa kadtalu, kadtalu min ridwanillah. Antu a kadtalu na dila nilan na nasuatan den u Allahu Ta'ala benal. Ma yalqa laha, di nin a benal pagantapen. Bila yarfa'illahu biha, ipebpun a atas sekanin. Ipebpun u Allahu Ta'ala su pangkatan nin. Iganat sia sa dunia, ya masla lu sa gay na kiamat. Na nia mana, di bu pila-pila i ulipen a pedtalu sa manga kadtalu, antu a kadtalu a kalinian u Allahu Ta'ala, na da benal sa antapan nin, ma yalqa. Da benal sa antapan nin i makagkapia sa lekanin, endu sabapan a kagkapun u pangkatan nin sa iganat sa dunia, sampay sa Allahu Ta'ala, Wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sukhtillah. Di bu menem pila-pila i ulipen nu Allahu Ta'ala a pedtagedtebed den pamikel sa manga kadtalu, min sukhtillah, antu a kadtalu a di kalinian nu Allahu Ta'ala. Na entu ba a manusia na di nin antapen i makabinasa sa lekanin entu a kadtalu nin. Di nin antapen a makabinasa sa lekanin i kadtalu nin kena ka bila lahwi biha fi jahannam, na entu den ba i penghila sa lekanin lu sa naraka jahannam. Aden ba nia mambu kadtalu a di ta katawan a kena ka di besen a mapia. Aden menem antu a kadtalu a da ta katawi a kena ka mapia a besen. Nia upaman nin. Nia upaman, aden manga taw na endaw i kakedu nin na tig nin, "Subhanallah." Sa maitu da nin katawi, entu ba i inuntul nin na inipun a talipangkatan nin sia sa dunia, ya masla sa gay a mauli. Di bu menem pila-pila i manga taw a nakakedu, atawa ka galiud. Na tig nin, "Oh," tig. Di bu pila-pila i manga taw a su kadtalu nilan na ipegkalipunget a tala i tu kanilan. Na di nilan kasabutan na entu ba i peghila sa kanilan sa kapegkanaraka nilan. Di ba aden manga maitu ba? Uway, madakel i pembedtu nin. Endu ni kakay nin. Endu ni kakay nin a salakaw sa kalima a kalinian nu Allahu Ta'ala. Ya kalinian nu Allahu Ta'ala, na u makakedu i taw na subhanallah, bismillah. Endaw den basta ya ka den labit a ingala a kalinian nu Allahu Ta'ala ka di nengka kagedam, na lu ba pakadsabap i kapebpun a atas a daraja pangkatan nengka. Sia sa dunia, ya masla na lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Entu ba i upaman nin. Nia nin mana na iganat saguna na layamen i dila. Sa ya nin mauntul, astaghfirullah. Astaghfirullah, subhanallah, Allahu Akbar. Upama ka makauma i sambel, na sakali kadtalu i masu makagilek i nia, masu mabagel a sambel i nia, na edtalu ka muna, subhanallah, masu mabagel i nia a sambel. Na da ka muna pegkagilek sa, astaga. Da pan muna. Uway. Uway, astaga. Da nin pan pataw sa astaghfirullah. Ka astaga. Entu ba. Entu ba manga kadtalu. Inilista nu Allahu Ta'ala menem. Inilista nu, palilista nu Allahu Ta'ala a si Raqib ki Atid. Tagalista nu Allahu Ta'ala langun a bagukit sia ba sa dila. Na tembu ba, endaw ba intu katatapan a kakineg a bitiala. Tabia sa manga babay a nia. Na sia bun ba kadakelan sa kanilan na kakineg nengka i umayka nakakedu a, ut. Pinakalindu pan menem a benal. Na uman antu guna ipasiling nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i surga endu naraka, na ya nadtalu nu Rasulullah, na guna ipapedsiling i naraka, na tig nin, "Fara'aitu aktsaraha al-aghniya wan nisa." Ya tig nin madakel a benal a nailay ku, ya Allah, lu sa naraka jahannam, na su manga kawasa a da sabut iyan sa agama. Endu tig nin su manga babay a tanan den da pangagi sa agama. Na namba tig nin i kadakelan a benal sa naraka jahannam. Guna ku menem tig nin mailay masiling, pinasiling nu Allahu Ta'ala. Namba ba i mama a nakasiling sa kapia na surga, endu kapia na naraka. Na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guna ku tig nin mailay su surga, na fara'aitu aktsaraha al-fuqara. Ya den tig nin madakel a benal a nailay ku lu sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su manga miskinan a manga taw. Entu ba antu na kanduan nu Rasulullah, ya Allah tig nin na, di aku nengka mimatay sa kawasa aku. Sia aku nengka imatay sa miskinan aku. Kagina inikagilek u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kun madakel a benal a taw na surga, na taw a manga miskinan. Fara'aitu aktsaraha al-fuqara. Ya madakel a benal a taw na surga, na manga taw a miskinan. Kagina miskinan, subli kemu nin masukul. Ha? Subli kemu nin masukul ka makapantiali sa 1,000, na masla den bun i kapedsukul nin sa Allahu Ta'ala. U kawasa na 1,000 bu i makua nin na mamula-mula siya pan. Tig nin, niya ka niya ku bun napantiali 1,000 a niya. Ugaid u amaika miskinan, subla i kapia na ginawa nin. Upama i aden minenggay lun, na mauget a gaya i pendua nin bu. Mauget a gaya i pendua nin bu. Endu mauget a gaya di nin kalimpangan. Ilay nu a. Niya ba i kapia na miskinan, aden upama ka inikalimu, na mauget a benal a gaya di nin kalimpangan. Taman sa kapatay ma di nin kalimpangan. Ha? Tig nin kena bu man siya kuana ba ni, masukuan na, nakadsuda aku a benal, na mapia i pangeni niyan sa laki, na di aku makamaya ba. Mauget a gaya di nin, na langun antu ba, uman i muna untul-untulen, ilista nu malaikat, na kabasa menem su taw antu a nangalimuan. Ilay nu ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da bu kadtalu, bun kanu manga kadtalu. Ya tabia, tig u Allahu Ta'ala, ipelista nu malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina-assign sa leka. Okay. Tu ba, nasabutan. Da idsa. Ha? Ya idsa. Na ya idsa. Na upama ka di nami den maya katelenan i kapedsabut antu a salakaw. Ha? Uway. Salakaw. Aden pan san na jumbak ku guna maliu. Uti nengka, Ustadz. Sakit. Uway. Na jumbak ku bu. Na nalid. Na saki den i nasabut. Ha? Niya ngaitu. Uway. Basi nalayaman niyan na benal. Ka ya ku kayu na di makatugu, di niyan muntul. Uway, na entu ba. Mbalingan tanu sii sa paganadan i kadtalu a ya ta madtalu a kalinian nu Allahu Ta'ala, ka di ta besen katawan na inipun nu Allahu Ta'ala i darajat ta. Sa da ta bun katawi, apia sekita midtalu, dikena ta expected. Tig nengka na linian na Ta'ala i tu bitiala ku. Ha? Subhanallah. Astaghfirullah, la ilaha illallah. Ha? Na kena besen ka kalinian nu Allahu Ta'ala benal i tu. Hay, satiman a mama, nasagadan nin su Musa alaihi salam. Bali, nagay ka subli kadakel i nakakawasa nu Musa. Tig nin, subhanallah. Niya den i kakawasa na mama si Musa. Bali nakineg u Musa alaihi salam i kinadtalu na mama antu. Guna makineg u Musa, inipasaling kanu manga ngudan nin. Ha? Bali nagilekan man su mama. Nagilekan ka tig nin, Nabi Allahu Ta'ala, ngin a kadupangan ku sa leka? Da man, tig nin, kadupangan ku sa leka. Babay den bebalo. Ha? Tig u Musa, aden. Tig nin da katawan ku. Bali kagilekan na benal i mama anan. Tig nin, gakalendem ka ku bu kinaukit nengka antu, ngin a linabitan nengka sa laki? Tig nin, Rasulullah, kagina langun na nabi. Ha? Si Musa na Rasulullah, sinugu nu Allahu Ta'ala. Tig nin, Rasulullah, na da katawan ku a nalabitan ku sa leka. Ay, tig u Nabi, da ka pebpalaw ka aden nakineg ku. Tangila ku, tig nin, a kakineg ku. Bali kagilekan i mama, ka ya nin kataw ka di mapia. Bali guna pegkakalendem, tig nin, da, ka kinasagad ku antu. Guna ku, tig nin, mailay i kakawasa nengka niya maya den. Na ya ku nadtalu na subhanallah. Niya den i kakawasa na mama, Nabi nu Allahu Ta'ala niya si Musa. Tig nin, tu ba i pedtalun ku antu. Katawan nengka, tig nin, kinadtalu nengka bu ba antu subhanallah. Subhanallah. Na langun na nailay nengka ba niya, tig nin, a kakawasan ku, u nailay nengka bu, tig nin, i kinasurat u Allahu Ta'ala sa leka, sa entu bu ba a kalima, words, satiman bu ba antu, na gailay nengka bu, tig nin, i balas nin, na di makadenga i kakawasan ku ba niya nailay nengka. Ha? Kinadtalu nengka bu sa subhanallah, na u nailay nengka bu, tig nin, i kinalini nu Allahu Ta'ala sa leka, saki, tig nin, na nailay ku, nakineg ku, na di, tig nin, makadtun i niya ba kakawasan ku a niya nailay nengka sa kasla na balas a pidtalu nengka ba antu sa laki. Na bali, tu ba i kangin nu na, tu bu ba antu. Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala ma yalfi laha bila yarfa'illahu biha darajah. Sabena-benal su ulipen nu Allahu Ta'ala a pedtagedteb sekanin sa manga bitiala a di nin kasabutan na kena ka ridwan Allah. Na suratan nu Allahu Ta'ala benal, na di nin akalain, tig a basa, i ipuna na isuatan nu Kadnan intu sa ipunu nu Allahu Ta'ala sekanin sa kanu manga pangkatan nin. Da nin nabenar antapen. Aden pan antu apia sekanin na magaip, u ngintu ka da ka maitu aku. Kena ka aden pan antu kadtalu nin, di nin expected, a nalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Sabutan? Okay. So kayo, sanayin ninyo ang sarili ninyo. Pag nakita kayong ano, nakakatakot, huwag kayong biglang matakot. Astaghfirullah. Ano ba 'to? Pwede. Oh. Okay?